La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Toi, comme il faudrait toutes les sources, ma survivante des forêts, toi dans le ciel avec les ours qui perdent lentement leur fée, toi que je nomme en ma mémoire, carpe de lune pour eau noire, sais-tu bien que je pleure encore. 4 murs blancs c'est un décor, 4 murs blancs sans une image du Dieu qui dès l'apprentissage fit un chef-d'œuvre de son corps. Mais par bonheur une fenêtre, grande ouverte sur la vallée, un facteur va dans les allées du ciel en soulevant tes lettres. Lettres ou fleurs, je ne sais pas, l'encre est bleue comme les lilas. Abeille déchiffrer la neige, colombe emporte ces mots-là. Et toi qui m'écris sur la route, sur le pupitre des prairies, aide-moi à terrasser toutes les roses noires de ma vie. J'ai voulu ce matin te rapporter des roses, mais j'en avais tant pris dans mes ceintures closes que les nœuds trop serrés n'ont pu les contenir. Les nœuds ont éclaté. Les roses envolées dans le vent, à la mer s'en sont toutes allées. Elles ont suivi l'eau pour ne plus revenir. La vague en a paru rouge et comme enflammée. Ce soir ma robe encore en est toute embaumée. Respire-en sur moi l'odorant souvenir. Liberté couleur des feuilles, liberté la belle joue. Jeune fille qui dénoue tes cheveux blonds sur le seuil. Flamme-neige, épaules nues, arc-en-ciel de la rosée, au visage pavoisé de 100 regards inconnus. Oiseau la plume légère, sein jailli odeur de pin, blanche vague de la main, à tâtons dans la lumière. La plus pauvre du village, la plus belle sous les coups, toi qui fais chanter les fous, toi qui fais pleurer les sages, liberté je t'ai nommée, pour que nous vivions ensemble. Tu me vais et tu ressembles au portrait de mon ami. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches, et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous.
Ne le déchirez pas avec vos 2 mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux, l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue, à vos pieds reposés, rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein laissez rouler ma tête, toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure la seconde chuchote « Souviens-toi », rapide avec sa voix d'insecte. Maintenant dis « Je suis autrefois et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde ». Remember, souviens-toi, prodigue, estomac mort, mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortels folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher, à tout coup, c'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, où le repentir même, ô la dernière auberge, où tout te dira « Meurs, vieux lâche, il est trop tard ». La rue assourdissante autour de moi hurlait. Longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse, une femme passa, d'une main fastueuse sous le vent, balançant le feston et l'ourlet, agile et noble avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant. Dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit. Fugitive beauté dont le regard m'a fait soudainement renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard. Jamais peut-être. Car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème, pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule, laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde, rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont. Je rentre à la maison, je ferme la fenêtre. On apporte la lampe, on me souhaite bonne nuit, et d'une voix contente je réponds bonne nuit. Plutôt ciel que ma vie fut toujours cette chose, le jour ensoleillé ou suave de pluie, ou bien tempétueux comme si le monde allait finir. La soirée douce et les groupes qui passent, observés avec intérêt de la fenêtre. Le dernier coup d'œil amical jeté sur les arbres en paix, et puis fermer la fenêtre et la lampe allumée, sans rien lire, sans penser à rien, sans dormir. Sentir la vie couler en moi comme un fleuve en son lit,
et au dehors, un grand silence, ainsi qu'un Dieu qui dort. Nous deux, nous tenant par la main, nous nous croyons partout chez nous. Sous l'arbre doux, sous le ciel noir, sous tous les toits au coin du feu, dans la rue vide, en plein soleil, dans les yeux vagues de la foule, auprès des sages et des fous, parmi les enfants et les grands, l'amour n'a rien de mystérieux. Nous sommes l'évidence même. Les amoureux se croient chez nous. Hier, le vent du soir dont le souffle caresse nous apportait l'odeur des fleurs qui s'ouvrent tard. La nuit tombait. L'oiseau dormait dans l'ombre épaisse. Le printemps embaumait, moins que votre jeunesse. Les astres rayonnaient, moins que votre regard. Moi je parlais tout bas. C'est l'heure solennelle où l'âme aime à chanter son hymne le plus doux. Voyant la nuit si pure et vous voyant si belle, j'ai dit aux astres d'or, versez le ciel sur elle. Et j'ai dit à vos yeux, versez l'amour sur nous. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froidure. La vie m'est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout à un coup, je ris et je larmoie. Et en plaisir, maint grief tourment, j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je verdoie. Ainsi, amour inconstamment me mène. Et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine et être au haut de mon désiré heure, il me remet en mon premier malheur. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle, dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur la poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Je reste émerveillée du clapotis de l'eau, des oiseaux gazouilleurs, ces bonheurs de la terre. Je reste émerveillée d'un amour invincible, toujours présent. Je reste émerveillée de cet amour ardent qui ne craint ni le torrent du temps, ni l'hécatombe des jours accumulés. Dans mon miroir défraîchi, je me souris encore, je reste émerveillée, rien n'y fait. L'amour s'est implanté une fois pour toutes. De cet amour ardent, je reste émerveillée. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre, sang, papier ou cendre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom.
Sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes raisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot du feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attendries, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer. Liberté. J'ai ancré l'espérance aux racines de la vie. Face aux ténèbres, j'ai dressé des clartés, planté des flambeaux à la lisière des nuits. Des clartés qui persistent, des flambeaux qui se glissent entre ombres et barbaries. Des clartés qui renaissent, des flambeaux qui se dressent sans jamais dépérir. J'enracine l'espérance dans le terreau du cœur. J'adopte toute l'espérance en son esprit frondeur.